lõpetame ära selle vasaku ääre kaudu tuleva Flora rünnaku pall värava ette ohtlikult ja oi kui ohtlikult tuleb ning Savitski peab selle palli lati alt ära tooma ja tuleb tuleb uus tsenderdus, see on hea tsenderdus värava ette ja ei jää palju puudu, et saadakse Vesi Kalevi Veskile. Ja nüüd mängitakse hästi karistusalasse läbi ja hea tõrje teeb selle aega kedagi. Õnnestub siit võtta äkki nurgalöök välja. Ei, pall jääb Kalevi meestele ja tuleb siit. Oi, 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 oi! Selline värav tuleb siit sellest situatsioonist ja seal Mait Toomil ei ole mitte midagi teha, nii Tallinna Kalev üllatuslikult asub seda kohtumist 1-0 juhtima. Võt, see oli päris hea vint. See oli päris huvitav vint peab mainima, aga posti kõrvale ta täpselt kukkus ristnurka, kui 20 minutit mängitud, vaatame. Oma värav läheb siit kirja ja kas oli seda? Flora saab tulla kiiresse. Alliku läheb ja Allikule mängitakse sööd ka 1-1 nüüd. Ja Alliku lööb ja Alliku lööb ära 1-1 sellest olukorrast. Kiire kontra Floralt ja sellised olukordi Rauno Alliku lahendab hästi. Daniel Savitski küljalt pall sisse ja viik tablool. Ei läinud meil siis kaua. 29. minut, kui 21. minutil asus juhtima seda kohtumist Tallinna Kalev, siis 8 minutit tiitab head tehnikat ja elimineerib selle ohu. Poist hästi jätkab Allikule, kaitsata selja taha ja Alliku mängib ennast keskele sealt löögile, lööb, aga Savitski teeb hea tõrja selles olu. Aga igatahes 45. minut praegu normaalajast on käima läinud ja nüüd mängitakse hästi ette Baranovile pall ja tagumise posti tuleb see ja lüüakse ära sealt 2-1 ning nüüd riputati see pall üle Savitski ja Savitski ei hätta selles olukorras ning ja oli see Sander Post, see Sander kes Post, kes lükkas. Lendas koos palli ja koos mehega väravasse. Et ja, kui muidu kui ei, saa, siis ei saa, siis tuleb koos mehega see pall väravasse viia. Vaatame uuesti kordusest head senderdus ja ja tundub, et Post seda andma läheb. Ja post lööb ette posti ja hea tõrje teeb selles olukorras Daniil Savitski toob seoog maha tal. Tagumisse posti tuleb senderdus ning seal on löögi koht olemas ja tuleb ära sealt 3-1. Rauno Alliku tagat postist ning saab Savitski näpud vahele, aga ei suuda seda palli tõrjuda ning 3-1. Ja, näeme, et seal on oma niitse on valmis, aga nüüd peab juba kahe väravalisest kaotust siis tulema mängu päästma. Rauno Alliku viies värav sel hooajal. Tõesti, Allik on olnud täna väga, väga enesekindel ja tegelikult löönud ka sellisel on tükk tegu. Ja tuleb siit hea löök praegu peaga, aga liiga efektselt mängima. Belov ja Belov mängib kaitsata selle taha oma niitsele, kas oma niitse saab löögile ka, lööb ja lööb üle eest nurgast. Raigo Karp on, nii et mõlemad äärüründajad on välja vahetatud, siin on kaitsata seljad, aga ja sealt peaks nüüd tulema vära ja ei tule jälle väravat ära, no mis moodi raist. Patus tehaks vale sööduga ja kogub see pall nüüd Lepistule, Lepistus suudab lükata paremasse äärde, seal on Alliku ja kas tuleb sealt kübara trikk ja Rauno Alliku lööb ära 4-1. Kolm väravat sel ajal seni, nüüd tuleb kolm veel juurde ning 69. minuti ja Flora asub seda kohtumist 4-1 juhtima ning no kui nüüd Tallinna Kaleveid ei imet, siis peaks see kohtumine olema sellega tehtud. Kui Flora tahab, et väravaid nii-öelda tuleks, siis tuleb lihtsalt pall. Saanud juba ka Jõhvi Lokomotiivi vastu. Ja hästi praegu Flora mehed, kas siit tuleb ja ei tule. Ei seda müüri lõhkuma. Ja Luigendi lõhk ja tuleb jälle posti.